Asei kum tuang Republic Day 2026 khou hei Padma Award sei mpeyna tiipatna kaguayna total hei 131 khang tii kan e award. Kaling sai tui tei 26 January punei hei tii mak ge, chumna announce sw tuang de. Tiki thu mi tuang video khou hei ai hei tii e sa puni e, kalam thu announce sw the tui tei sagay makpui zaeng khou ruina. Tii nimei thu March, April gay khou hei tii khang de, President tuang residence khou. Tiki thu Republic Day khou thu just kau pat dimna de, announce sw dimna de. Tiki thu mi tuang video khou ai tii e twna sa puni e. Khou hei Manipurmei na, Taimei na ni kazauh the. Tiki thu kamei ataw ataw thu ring bam mak khe, theikum ta mak kan tuang the. Padma Award samei hei category kathumh nai, Padma Vibhushan, Padma Bhushan, Padma Shri. Padma Shri tei Manipurmeipu lamei hei. Mi tuang Padma Award hei Indiamei nunc or foreignmei nunc thowkumhmei Indiamei tuang country tei tidai thau khang contribute swloumei nunc ta de. Arts khou bam nuh e, science khou bam nuh e, literature khou bam nuh e, arts hei tei lusuanmei bam nuh e, dance khou bam nuh e, culture, tradition khou bam nuh e, ramh ta science, technology, medicine khou, pudui reng khou, anything, any kaluan khou, any India ta tidai thau nuhmei, India ta kazat titat nuhmei tuang luan khou thowkumhmei contribute swloumei samei thu kadam lachuina laraumei nunc khang tei Padma Awards ti e. Mi hei civilian awards le. Heikumna thowkumhmei bravery, sibai kummei service bhauna taloumei nunc, chuchuina taloumei nunc, kadai swna military khang thu gallantry awards hei baina nai de. Kumna asei kum tingkum angakmei hei foreignermei ganvsak ni asei kum tingkum khou hei Padma Awards hei phang puni, mi hei Indiamei ruina tii tuang e. Republic Day pum hei Padma Awards le gallantry awards hei tii pat re. Ai ni khatnungc video khou ni mi lammei sa kan the. Mi tuang Padma Awards hei civilian award khou dailiangmei khat the twna sa e India khou. Heikumna mi hei 1954 khou ruina kasiamhlou tuang the. Thowkumhmei ai khra sa kan kumna thowkumhmei India development khang, India daic thau tu khang ruina, kazanc tat tu khang ruina, sichui tu khang ruina, kadam laraumei nunc, contribute swloumei nunc, technology khou bam nuh e, science, medicine, arts, literature, any khou bam nuh e, lu lat khou nganv hei chuiloumei nunc guay khang ti hei mi tuang award hei tii tuang e. Ravchap khou phau chuiloumei nunc, tradition, culture khou nganv hei chuiloumei nunc khang ti hei mi tuang award hei tii e. Mi hei 1954 khou ruina kahow tuang the. Tiki thu military luan khou sai tei Indian Armed Forces khou bam nuh e, anything khou bam nuh e, nang hei bau ding e, brave sw ding e, chuchui ding e twna award tiimei tuang award tu khat baina na de re, mi tei gallantry awards. Mi khou ni Republic Day khou tingkum pum hei tiipatna bam de. Tabui tingmei khou Republic Day khou January 26 tingkum pum. Mi tuang award hei chuchui ding the, mi tuang Padma Awards le gallantry awards hei Republic Day pinei tiipatmei hei chuchui ding the, India khang mpeyna contribute swlou ding the, sports luan khou bam nuh e, pudui reng khou bam nuh e, ramhmei tei, kummei tei leina lazauhmei bam nuh e, games khou bam nuh e, lusuan khou bam nuh e, dance bam nuh e, ramhmei tei film khou nganv de, film khou, literature khou, ramhmei tei politics khou nganv, ramhmei tei government sinchuimei khou nganv. Hei the, kazat kazat khou kumna tii tuang the, education khou nganv. Chuchui ding e twna thaylouna chakhwang sw tuang e, mi tuang awards hei. Gallantry awards thu ai kala sa khou kumna, gallantry awards thu military samei thu sibai nunc khang e kadai swna ruang la sa pui gan khou. Awards tiipatmei thu mi nai kahak January 26 Republic Day punai khak tiipat mak bam nuh e, tiki thu announce swmei thu Republic Day punai kahak tei announce sw tuang the. Asei daw luan azu announce sw cho tw pui gan khou hei 131 mansei ta announce sw kan e awards tii khang. Mi khou hei Indiamei ram makmei ganv charuk dugai ni kazauh e, US mei ganv thumh, heikumna Russiamei kazauh e, Germanymei kazauh e, Georgiamei ni kazauh e. Ai sa ding cho, thowkumhmei India khang contribute swloumei guay, Indiamei na ram mak ge, tiki thu kandih kun padeih India ta help swloumei nganv phou kazauh the. Kumna aniu thay nimei ruina mi tuang awards hei title na mak ge, mi hei title na mak ge. Kumna mi tuang awards ruina mansei zanc khou sinsw nuh mak ge twmei tuang nai e. Kalam thu Indian Constitution Article 18 ruina India khou hei ganv khatnamei na sina title nai nuh mak ge twmei ta nai tabui zaeng khou ruina. Except samei ki thu nuh de tabui ganv khou hei education tuang title or military tuang title thu nuh e twna sa e. Kumna mi tuang awards tei ataw ring bammei mansei na khang na ramh mak ge. Thakumhmei thei tangmei mansei khang sini tii puni hei the. Kumna asei dawluan hei tii kamei hei awards phang, awards kau pei kamei hei mak kamei Manipuri mei, meipu ganv khat ta nganv hei kazauh e. Thakumhmei thei tang bam sini kata chakhwang swmei swna or kata kakhou kamei ruina mpeyna contribute swloumei zaeng hei awards hei tii bam nuh de thei tang pui tang ni. Kumna asei dawluan awards khou ni thei tang kamei mansei kan sa kazauh dat mei. Galu charuk bu hei thei tangmei khang tii e asei dawluan hei. Tii e twna mei kau pat re, pat re. Tiinamei thu kanakna tii khang de, kamungmei nei hei tii mak ge. Tabui khang mi tuang awards hei tii tuang cho twpui ganv khou hei Indiamei mansei azuh civil bam nuh e, ramei tei government service khou bam nuh e, politics khou bam nuh e. Thakumhmei Indiamei mansei guay hei India ta tidai thau dat khang ruina, India zan titat dat khang ruina, India khou hei kaluanmei nai dat khang ruina contribute swlan swlan bam dat khang o kadam laran laran bam dat khang ruina mi tuang awards hei tii tuang e. Mi tii pui ganv khou hei mansei nunc guay hei lung thauna karam ranvna India ta tidai thau dat khang tabui zaeng khou ruina mi tuang awards tii tuang e. Kumna civilian awards tuang lam khou katina zauc khou, Padma Awards akhat hei civilian awards khou hei kazanc taliangmei dailiangmei ni akhat bam khwan e. Tiki thu dailiangmei thu ramh mak ge. Dailiangmei thu Bharat Ratna e. Bharat Ratna bang khou hei Padma Awards tei civilian awards kummei tu tei Bharat Ratna samei tabui award cho twpui ganv khou hei Padma Awards le kacham de. Tiki thu India khou, India dedicate swna arts khou, science khou, literature khou India dei thau tu khang ruina kadam la bammei mansei khang ta tii tuang e. Exceptionally Padma Awards le Bharat Ratna hei kacham de. Tiki thu Bharat Ratna thu daimei the. Padma Awards India khou dailiangmei second tamei hei category kathumh nai, Padma Vibhushan le, Padma Bhushan le, Padma Shri. Manipur meipu si kum lamei hei Padma Shri khou la e. Mi tuang awards hei title na mak ge, mi hei honours de, chakhwang de. Title samei hei India khou hei tii nuh mak ge, Indian Constitution Article 18 bang khou hei. Kumna mi tuang Padma Award samei hei Indian Constitution khou hei mention swlou mak ge, samei thu panlou mak ge. Asei kum tingkum hei Padma Awards phang kamei hei 130 hei phang puni the twmei ta declare sw the, January 26 pui nai hei. Heikumna Padma Shri Award phangmei hei 113 e, Padma Bhushan hei 13 e, Padma Vibhushan ruina five the. Heikumna India kun padeihmei tuang state hei kazauh ngam the, tiki thu state kathumh hei kazauh mak ge twna sa e. Mi tuang awards phangmei hei Sikkim, Mizoram, Goa thu asei kum Padma Awards phang khou hei kazauh mak ge tei. Theikum khang suang asei kum ruina phang gay e. Kumna asei kum awards hei phang kamei tuang category swna zauc kei zauc khou, ntumei hei awards phang kamei hei 19 hei awards phang khang declare sw e, announce sw e. Kumna foreigners hei samei thu Indiamei ra makmei ganv charuk hei awards phang khang announce sw e. Heikumna maktan kamei theitang kamei mansei khang awards tii khang kaupei kamei hei 16 kaupat e. Kumna asei kum awards tiimei tuang field hei area gay khou thu dominant samei thu kadai swmei tuang area nai. Mi thu tabui cho twpui ganv khou arts and culture the, number two khou ruina literature le education the, number three khou medicine pudui reng, number four khou ruina science and engineering khou, kumna five khou ruina kadai swna tiimei hei sports le social work aniu thay e. T20 tuang captain Rohit Sharma hei tei ni kazauh e. Hei the mi guay hei, mi tuang awards phangmei guay hei, mi tuang awards phangmei guay hei Republic Day 2026 khou kau pat tuang e, announce sw tuang e. Tiki thu adaw tii puni cho twmei thay mak ge. Rashtrapati Bhavan, President tuang residence khou hei tii khang e twna sa e. Kumna asei daw Republic Day khou aniu thei European tuang leaders ganv nei hei guangna chap chana sw bammei tei how khang the ning e. Kaniw guangna Mother of all trade deals twna kawlouna, kaniw hei trade agreements nunamei tuang azuh hei sign swlouna India le European Unions le mpeyna mari naina sw bam e. European Union sapui ganv khou hei country chui sinei bu ta sa tuang e. Tei kummei ganv khou thu India rui UK kanei hei meeting swna or neih khat nungc tani aniu thay e, UAE mei tuang President India khou guangna khoutei letter of intent sign swna na or heina ram mak ge, India ruina country azuh tu kuay twna nunamei tuang free trade agreement sign swna na or tabui cho partnership sw khang mpeyna sign swna na trade khou bam nuh e, language nang dang bam nuh e, defence khou bam nuh e, technology khou bam nuh e, science, medicine, kazat kazat khou bam nuh e. Mi tu thu country akhat akhatna khou de. Tiki thu asei daw luan thu tabui cho ta pi ganv khou hei European Union tuang leaders ganv hei re sign sw tuang e. Samei kapa kiu thu mi khou hei country 27 ni kazauh e na mpeyna tan kamei the. Heikum tabui zaeng khou ruina aniu thei mi tuang zanc hei kaniw ruina sign swloumei tuang kaniw tuang agreement tuang zanc hei mother of all trade deals twna kawlouna free trade agreements azuh ni sign swlou kan the, language lang dang khang partnership sw khang mpeyna neihlana bam gay the, friend di the twmei thiak khou. European Unions tuang lammei thowkumhmei thay ni e tui tei ai video kasiamhlou tang kan the, kaguayna sa bam dat lak khe, mei tuang description khou ta link hei lou kan tuang the, meic guayna ta thuanc ku the zaucloumei khang tei. Heikumna aniu Rongmei zat guay hei Padma Awards, Bharat Ratna tuang awards phang khang karam gay khou, mi phang namei hei ai sa kan kumna sports khou, sports azuh, game azuh, sports samei hei sport hei na ta mak khe, any sport, game sa pi ganv khou, any games, art sa pi ganv khou hei, dance bam nuh e, lu lai khou bam nuh e, music khou bam nuh e, anything khou ri the, heikumna dance, culture, ramei tei ravchap luan khou bam nuh e, tradition luan khou bam nuh e, icham chammei irai rai aniu ngamnamei tuang puat sin de, awards tina bammei hei agriculture khou nganv ti e, animal husbandry, hei na ram mak ge, tabui sa khou tu literature khou, education khou, medicine khou, science khou, kazat tangna tii bam e, mi hei civilian awards le, thowkumhmei government service sw makmei nunc khang ni tina the twna tii tuang the mi hei. Mi tuang awards lei thowkumhmei field khou hei, area khou, any area khou chuimei nunc khang tii tuang e. Meic guayna ta thuanc ku the zaucloumei khang tei. Next year, 2026 khou aniu Rongmei nunc ni kazauh puni cho, Manipurmei azuh kazauh puni cho twmei ta khwan bam lou kho.